Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws na, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Tus kwv no cab tus nyuj tuaj ua si no na, zoo nkauj kawg nkaus na. Yees me ntsis rau peb tau saib na, cov no hais tias xwb nyuj Vam Tooj no na. Huv tiag tiag lawm. Tshuaj huv xwb. Hnub no kuv cia li nyob xwb los cia li cab ob tug nyuj tuaj thawj kuv na. Ces kuv mam yees tus tom ntej nej saib thiab. Ntug kawg, kub zoo heev rog heev. Puv tas tas. Zoo nqaij heev yog. Yog thib 30 lawm cab los ob tug poj khoom tuaj, puas muaj tus txiv cab mus rau. Nrau rau dig xwb thiab. Koob tawm cab kuj nrau. Saib me ntsis li nej pom no na, lub yim xub qwb nyob sab nraud no, tus no nkawd yuav tus lawv yuav los yog 17 lab na. Ces leej twg nyiam mas yuav tsum yog 20 mas tej zaum thiaj muag na, rau qhov lawv yuav 17 na. Tus no yuav 17 lab los na. Peeb qau kuj zoo li qhov nej pom na. Peeb qau los zoo li zaub fwv thiab khav sib nraus tiag tiag. Koj tus no heev mus no thau kiag ib tug los ntxiv ces tsis nrov nphooj xwb los. Zoo nkaus npam nuav lawm yog. Saib me rau peb saib.